Күндү көрөөччүлэр, дьэ сарсын өйүүн буолаары турар дьэ көҥүл тустууга аан дойду кубогын туһунан бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка министрэ Иннокентий Юрьевич Григорьев үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ хаха дьонун эргэтин хассын бука бары өр-дөр кэтэспит түгэммит дьаһасын үүнэр. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсээрэ. Тэрээһин туһунан. Ытык бу Күннэргэ үрдэ улахан тэрээһиннэр буола тураллар. Кубок мира диэн аан дойдуга саамай биллибит уонна улахан күрэхтэһии. Тут Саха сиригэр дьэ тиийэн кэллэ. Өрбө кэтэһиилээх күрэхтэһиибит кэллэ. Сарсын уже 11 чаастан күрэхтэһиибит саҕаланар. Бастакы киисигэ көбүөргэ Россия уонна Куба командалара таххыахтара. Вот онно биһиги Сахабыт сирин дьоно кэлэннэр дьылларыгар уонна командаларын поддержкаларыгар уонна аан дойдуга барытыгар бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр уонна тустуу хайдах айдыбытын, хайда бэрээдэктээхпитин көрдөрүөхтээхпит диэн. Билим була биһи бу болельщиктэргэ элбэх баай туох бэлэмнээтибит, подароктар бэлэмнээтибит. Кэлбит дьоннор бары маннык подароктары ылыахтара. Маннык хлопушкалары ыланнар тыһатыахтара сөп. Ону таһынан хас биирдии кэлбит дьикка көрөөччүгэ биһи маннык браслет бириэхпит. Бу маннык браслеты кэтэн маннар биһи көрөөччүлэрбит күрэхтэһии үөрүүлээхтик ыллааһыныгар эмиэ кыттааччы буолаллар. Бу иҥин араас уотунан умайар. Буолар буоллаҕына пультан холбононнор ханнык сектордарынан иҥин араас уотунан командалар тахпыт былаахтар умайыаҥын. Эрдэ кэлэллэригэр көрдөһүөххэ баар этэ, туохтары олору көрөөччүлэри. Биһиэхэ буоллаҕына күрэхтэһиибит асан 11 чаастан хааланар, биир аҥаарга дылы Кырдык бэлэмнэнэр иҥ курдук. Биир аҥаарга дылы буоллаҕына күрэхтэһиилэр буолаллар, онтон биир аҥаартан үс аҥаарга дылы тохтобул. Ол кэмигэр дьэ биһи мары түҥэтиэхпит, хайыахпыт, бары болельщиктар илиилэригэр тутуурдаах буолуохтара. Күн аайы биһиги кинилэргэ подарок биэрэн иһиэхпит уонна таһаамай кинилэртэн ирдэнэрэ диэн хөпкө тэринэн кэлиэхтээхтэр. Ол курдук холобур кинилэр бытыкка иҥин илдьэ кэлбэттэр, ууга уу иһэллэригэр пластик стакантан иһиэхтээхтэр барыта да быдьанар, көҥүллэммэт правила болельщиков диэн бар. Оннотон уһуктаах, тимирдээх ыарахан хакайдары илдьэ кэлиэхтээхтэр. Оннуттан эрдэ кэлэллэригэр көрдөһөтүм, тоҕо диэтэххэ улаана үрдэ элбэх киһи кэлэрэ кэтэһэллэр. Үс аҥаар тыһыынча кэлэн киириэхтээх. Түргүм спорткомплекска онно буллаҕынаттан ньыһыы диэбит курдук оттон баҕар ыксааһын буолан хаалыы, ол иһин буолан эрдэттэн кэлэннэр дьоннор кэлэ тураллар. Оттон билет ылбата дьоннор буоллаҕына Досун спортивный комплекска тиэннэр фан-зонаҕа прямой эфиргэ эмиэ тустуу ыйааччылара билет ылбатахтар онно мустаннар эмиэ бэйэбит командаларбытыгар уоннаттан телевизорынан ыйдиэхтэрэ. Вот, онон буоллаҕына Оттон билет очоон олох бүттэ да. Билет отой бүтэн, үрдээх түргэнник бүппүтэ билеппит. Биэхабына наар хуруйаллар билеттэрэ бар дуу, хуох дуу, тиийдэхпитинэ атылыахтара дуу, хуох дуу диэн. Аны таһынан буоллааны биһиги лотерея ойнотуохпут иккис күнүгэр. Иккис күнүгэр буоллааны эмиэ күрэхтэһиибит 11 чаастан хааланар, уонна буоллааны ото киэһээҥҥи тохтобулуһуох барыаҕа, үрдээх тыҥаһанаахтык барыаҕа, онно буоллааны биһиги туох наҕараадалааһын кэнниттэн отой хаамай суперприз диэн оонньотуохпут. Ону кэлбит киһи тоһүйдаана бэйэтэ туох бирииһин билиэҕэ үрдээх механабар үчүгэй приз, суперприз. Ол ыалдьааччыларга онньонор. Ол ыалдьааччыларга көрөөччүлэргэ иккис күнүгэр буоллаҕына кинилэр киирбит лотерейнай корешекторун биһи барытын мунньан ылыахпыт уонна көрөн турдахтарына биир барабааҥҥа кутуохпут уонна эрийэн бараммыт тустууктарынан баҕар табылыннаҕына бастаабыт хамаанда тустууктарынан Хостан таһаарыахпыт уонна буоллаҕына кыайыылаахтары быһаарыахпыт. Вот онон буоллаҕына инник тэрээһиннэргэ миэхэ бар үрдээх это бэрэдэктээхтик бэйэбит эмиэ сыһыаннаһыахпыт иһэрбин. Биһи барыта прямой эфирдэн көстө олоруохпут. Саха сиригэр эрэ буолбакка эрэ, Россия эрэ буолбакка эрэ, ити кэлбит дойдулар барыта прямой трансляцияланан олороллор. Атын дойдулар эмиэ прямой трансляциянан көрүөхтэрэ. Ол иһин буоллаҕына саха сирин дьоно харайдара, харахтара, таҥастара, хаптара, хайдах тутта сылдьаллара, хайдах ыалдьаллара, хайдах хаһыытыыллара, барыта той история хаалан телевизорга прямой эфирден көстөн туруоҕа. Термостаах чай көҥүллэнэр дуо диэбит. Бүтэ көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт эбит. Ата биһиэхэ буолан отон аһыы иһирдэр бааллар. Онон буола кэлбит дьон онно биэттиэхтэрин үчүгдик аһыахтарын сөп. Уу тотохана миһанабар үчүгдик тэрийиэхпит диэн. Сөп, Иннокентий Юрьевич бу сарда кэлэн туһалаах иһитиннэрин иһин махтанабыт. Оннооттон бу Кубок мира аан дойду кубога бэрт үчүгэйдик онон тэрээһиннээхтик ыытыллыа диэн бигэ эрэллээхпит уонна уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон саха тустуутун сөбүлээччилэр, сэргээн көрөөччүлэр өрөйүҥ-чөрөйүҥ көҥүл тустууга аан дойдуга кубога саҕаларынан сибээстээн тустуубут аар-саарга аатырдын умнуллубакка үйэтилиннин диэн санааттан билигин клип уһулунна. Ариан бастыҥ бөҕөс диэн саҥа ырыатыгар клибы көрүөххэйиҥ Тимир Хан Кондаков тылларыгар, Ариан мелодиятыгар. Былыргы сыллартан Күн уотуттан күүс ылан Эккин сиҥҥин эрчийэн Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Уолаҕа буолан төрөөн Удьар хаҥын аттатан Бу көбүөргэ таҕыстым Дойдун чиэһин көмүскүү Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол. Салгыы күүтэр күрэхтэргэ араас омук бэртэрин ыччат дьоҥҥо тортотугар кыайыы сулуһа сандардын. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрө.